paysage d'hiver. Décembre est revenu dans la pluie et la bise. L'eau du ciel a troublé le miroir des étangs. Le peuplier frileux s'y regarde longtemps, n'en reconnaissant plus leur image indécise. Plus de feuilles au bois, pas un oiseau dans l'air. Voilà presque 2 mois qu'elles sont disparues. Les grandes légions des cygnes et des grues, s'en allant à plein vol au pays d'outre-mer. Là-bas, entre les rangs clairsemés des vieux aunes, des saules contrefaits, des ormes rebougris, la rivière, ondulant sur un triste fond gris, traîne ses flots marneux comme des rubans jaunes. Le dernier laboureur a quitté les sillons, il a jeté son grain aux terres labourées. Las comme les gens, les bêtes sont rentrées, ainsi que la charrue, les grands aiguillons. Partout le marais, bas la plaine est inondée. Dans les arbres nus, la rafale s'éteint. Une autre grue s'éveille à l'horizon lointain. C'est un bruit continu d'écluses débordées. Les chemins sont déserts, pas un être vivant. Les brebis aux flancs creux qui vont à l'aventure, brouter le terrain vague de vaines pâtures, ne se risquerait pas dans la pluie et le vent. Aux lisières du bois, pourtant quelqu'un chemine. Son fagot sur le dos, un bûcheron voûté, dispute à la bourrasque un haillon tourmenté qui de son vieux corps grêle abrite la ruine. Il songe que voilà la 60e hiver, qu'il traîne sa misère au vent froid de ce monde, et qu'il sera couché dans sa fosse profonde, le jour où la forêt s'habillera de vert.